mí, que en mi cabeza Me hago me gusta mierda. mucho estar solo también, ¿viste? Estoy mucho con mis amigos, con mi equipo, giramos un montón también, entonces hay mucha convivencia todo el tiempo, todo el año. Pero después hay otra parte que es la soledad, que hay que también darle importancia y protagonismo, porque Obvio. ahí es donde se ven las cosas de verdad, ¿viste? Uno conversa con uno mismo Ey, me re gusta y, cómo y habla, quizás tengo como una Trueno. vida como muy Y me reagarró hipo. La recachí. Pero me gusta mucho cómo se expresa el chabón y cómo piensa, está bueno. extremista en ambos ¡Ay! lados, ¿viste? O es como, o estoy metiéndole quinta a fondo con gente, esto, lo otro, viaje de acá para allá, exposición y todo, o estoy en mi casa solo y vuelvo y como que recargo energía, esté bien o esté mal, también, No puedo. Es muy feo tener hipo. estar bien y estar solo y Obvio. es lo mejor que hay. Tenme algún tip urgente para sacarme el hipo, la puta. Ay, no puedo. Siento que me voy a atorar.